তিনিও মাথায় আটনি পাঁচনি সিমি 13 সিং বাইবেল খুললায়াनो सिं किसा परेnya layan janja khubbai oro rumni sengkrak okrani selengno Jisu hamrimani kaisa gotona singomno tui porinya laigerawano puila Jisu Kafarnaumo hapkhe Kafarnaum kabo kaisa jagani bumung rumni sengkrak okra khoroksa bobai malayoi bono hai hini koi kha hodasa ani seleng nogo hamya klaijak kisapano basawi manya belai khe klai tongkha ang thangoi bono hamriwi ano hini Jisu sakha sengkrak okra hai hini sakha hi hodasa ani nogo nono kasarina ang sugya ning hinkeno ani seleng hamano noi angbo bokhorok khorokjani yago ani yago bo sengkrak rok tongo ang khoroksano thangdi hinke bo thango te khoroksano phaidi hinke bo phayo ani seleng no bo omahai khlaidi hinke bo abono khlayo singor tamlung naidi oko khanawi Jisu wana jakha bono rikthane rokno bohai hini sakha norokno ang okok sawo Israel rokni bisingo phano bohai poito ganang borok ang nugyakho ang norokno kok sawo borok kobang ma salkabaini salthangbaini phayoi kaitoni hawo Abraham Isaac te Jacob bai baksa asugui chalayano a hawo tongna hinai rokhe Fatarni manakmao khiklai rijagano borogar wa hulai ma kabano hake Jisu sengkrak okrano ha hini saka nogo thangdi ning poito khlaitino nini bagui khlaijagano hake a sengkrak okrani seleng apurno hamkha oro singnugo o gotona luk kothoma gahamobo record khlaijak o kihisa kokbai Jisu Kristo sawo o room ni je sengkrak okra bohai poito gana ang Israel nung bisingo nugyani saw tamoko sadanai kai toror singom no tunyo sing tini wan suklainai oro elai kheno poito sing Kristo khaya pharjak kai tuno sinijago mahai poito khlainai room ni sengkrak no singnuknai room ni sengkrak sabo singamno kisama bujilai gernai room ni sengkrak gake boni bokhro khoroksa tongo bo room ni sorkarni andaro hake boni tolao hingkake 100 jona soldier tongo boni andaro 100 jona boni andaro samung khlainai tongo hake bo hingkake centurion bono centurion hino centurion ni andaro 100 jona sengkrak soinyorok tongo boro boni asikino pawara 100 joni sakao asuk dingke masuk nai basa dingke ma basa nai ja asike phan a 100 joni sakao boni a room sengkrak ni okrani boni andaro je tongnai 100 jon aje soldiers boni andaro pura asuk dingke masuk nai basa dingke basa nai pura authority asike phan a 100 joni sakao tei bo boni selengno belai ke habo hamjago o room ni je sengkrak okra tei Jews rokno bo bosu banai borok khoroksa ব্যক্তি inke bo emon ব্যক্তি boni condition singma bujilainai bo borok kaham bo boni sengkrak rokno hamjago tei Jews rokno bo kaham kaisa kuri rokno bosu banai ব্যক্তি khoroksa tei abo simia bo Luke 7:3 nayano bo Jisu no bo khoroksa poito khlainai bo Jisuni kok khanawi judayokra khorokni khoroktham rohorui Jisu no phai bini selangno hamri phaidi hinui bo Jisuni kok khnawi ni oro singnugo ke sekangno bo Jisuni kok na khnaka tei poito khlaika tei bo boni sengkrak no rohomani singoro nugo ke sing nukha o room ni sengkrak okra bo sabo khoroksa bo khoroksa belai powerful ব্যক্তি boni andro 100 jon borok tongo a 100 jon borok no bo jeheno khlaidi hin jehei musung amai khlaimano abono karibo botte kaisa angkake bo Jisu no poito khlainai khoroksa Jisu no poito khlainai khoroksa orono boni slaijak Jisu no poito khlaimani asikeno bo bukha berajak o ko huijak no bo sai tongo ang sengsani bebag ringjak sigjak himpano ang sugya Jisu no nogoti sanani bo kokno sanani phari singar tesa thangpion porlai piano sing kutuke wan suglayano Jisu Kafarnaumo hapkhe
rumni sengkrak okra khoroksa bobai malai bono hai hini koikha hini sau Jisu no koikha tamni koikha hodasa Jisu no kaham ke saimano bo Jisu sabo tamo bosa hodasa ani seleng nogo hamya klaijak kisa phano basa oi manya belai ke klai tongkha emon poristiti o aje seleng abo hamnani kuno lama korikha kuno lama kori kuno pot korikha paithako Jisu naro শরণাপন্ন Jisu mano Jisu khlai mano babo poito khlaisoko khabe rajak pura karon Jisu nara authority tong babo saimano karon bo saimano authority tonginai power o tonginai samungni abo bahai bo saimano aboni bagai bo sawo kisa phano baso imanya belai kheno klai tongjak ni saw kuno lama kori pot kori kuno lama kori jagao Jisu Kristo bo sai thangai sayo Jisu Kristo ni uton nai tamsa ang thangai bono hamriwano hini Jisu sakanai tamnei karon je rumni sengkrak okrano Jisu Kristo agkeno saimani paijak obano poito khlaini ব্যক্তি boni bokha bising kun ala ubo kuri chol kuri tatal kuri bo kahamke saimano aboni bagai Jisu saka ang thangai bono hamriwano hini Jisu saka ake ado tam sanadi obono orotunyo sing siring layano sengkrak okra hai hini saka ihi hodasa ani nogo nono kasarina ang sugya ning hinkeno ani seleng hamano wan su dioro kisi sing Jisu han nogo phaina ke ar bawo to belai khusi ni ko belai to tong thong kok sing khusi ong laikam kintu botam ni okok no saka sing bujinan thangke sing saimane aje sengkrak okra bo sak sang somso ganang ni wan su bo belai ke somso ganang ni bo sak no wan suma bagai bama ke no sugya asiki no sugya ang Jisu no ani nogo kasarna suda sang sugya boni wan sumung abo aboni bagai boni sengsaro bo belai sugjak himpano sengsar bo belai sugjak himpano pholao bo sugya bo saimankha rumni sengkrak okra phan ganang himpano pholao boni phan krei pholao bo sugya bo kamke saimano aboni bagai bo saimankha aji suno ani ang hai somso ganang boroni nogo kasalang sugya bo sanai mase te abono bo sadanai mankhe ang sakni sayano ang saimano ang somso ganang ani papno ang saimano babono sadanai mase te sakno koinine khlaimani te bo sana naimake Prabhu nini kok simini jotesto nini kok simini jotesto ning sakai nongkha ning saklai nongkha akai tuni kogo khabe ramani sing kai tuni kok ni important no sing buji layano tino porikha saiman nai arang porliya kai to saka pohorong di kai to saka boni kok bai kok simini soble pohorong di sing tagi pohor upabuk khlai tong tabuk sik jora kai to rimana phan no sing tapon upabuk khlai tong boni kok bai sramjak mani aphan hake aboni bagai room 10 ni 17 porikha ke singaro phaipinai sing room ni 10 ni 17 thanglayano sini kai tor ni akok ni important no a je room ni sengkrak okra belai kaham ke saimano kai tu ni kok sini langma belai ke nong haise kai tu ni kok khana ya hangkang ke bahai kele poito phaine hini so poito se phayang ke bahai ke mathangjak na hini so ahon bagai kai tu ni kok se sini poito ni ya phang busu kai tu ni kok se sino poito asairio ahon bagai kai tu ni kok ni dam sing nugo lasar thijak saidin ke thima namjak kai tu ni kok khanawai khorang khanawai basai phaimani haidebana sing nugo pol hai bukha hamya borok bothanai borok kai tu ni kok khanawai Jisu ni khorang obo khorang khanawai damas kaso slaijagai thangmani sing nugo ahon bagai saubele Jisu Kristo mathai saini sairo norok sengsani ruti bai simi thangano hini ta wan chuk dihini saw sengsani ruti bai simi thangan ta wan chuk dihini saw tam bai thangnai beba kai tu ni bukhuni kok bai kai tu ni kok sini pholani samung kai tu ni kok se sino phan dine hini saw ahon bagai kai tu ni kok ni important singoro nugo botamosa ning hinkeno ani seleng haman ning hinkeno hamkha ani seleng ning ang sumso ganang boroni aro phanya sugya abo sanai makhe pitor bo sa sawnai di Prabhu ning anal tamman phai ni saw ang sumso ganang siblen abo belai bkha koinen praman se ang pa ganang ning le katha anal tamman phai abo sanai masebo ake singoro nukha kaitini kok ni aje important no aje room ni sengkrak okra belai kaham ke saimano noyo tam sanai di ang bo khorok san yago nai botam sanai boni authority ni botam sanai di ang bo khorok san yago bo saimano khorok san andro tongi bahai mato do bobo room ni aje governor sorkani tola tongo sorkani thangde phaide ingka maklayo phiaba boni tola obo tongo ani yago bo sengkrak rok tongo huni saw koijon 100 jona boni yago bo sengkrak rok tongo sengkrak rok ni sakao boni authority tam sani ang khorok san thangri hinke bo thango te khorok san phaide hinke phayo ani seleng nobo omahai khlaide hinke bo abono khlai ni saw
Jisu Kristo bo sai tongo tamni ba sai man boni authority o sengsani asik phan ke sengsani phan je asik khom hungkang ke Jisu Kristo nini phan nini authority bisik phan tongno bo sanayo nini odikar bisik abo je kuthino mo thangi manai somsongno na kari manai hamde ke hamnai authority nini yago beba nini ar bisik phan tongno bo sanayo ani limited na limited phan se jodi bono aram khlaiyunga ke ake aje power sengsani limited che asik khom hungkang ke aje unlimited phan ganang kai tor joto ni phan ganang kai tor authority doi tongnai phan ganang kai tor bo thiding ke thi thangnai thangding ke thangai boni bukhuni kok baise bebak tongga ke bisi phanong khana yabono bo kaham ke saiman an bai bo kok no sao oro Jisu Kristo authority no bo sana nai mase ani phan cha sing ke ani prabhu ni phan nini phan bisi gong no babo sana nayo ake sing Jisaya 45 ni 5 ni 7 no porikha ke sing bujinai sini prabhu ni phan sing oro nugo Jisaya 45 ni 5 6 7 ang ono pori wisimi thangana di bahai oro sao angno subrayung te khorok sapano kurui ano karui te kubun kaitor kurui naidi gaham ke khana ditamsa angno subrayung te khorok sapano kurui ano kari te kubun ni kaitor kuse kurui kunu jakab kuri abo sanayo ning ano sawi maina phano ang nini busangori khanai salkabai ni simi salkamani simi salthangmani jora tui bororok sawi manthung ano kari te khorok sapano kurui ano kari te khorok sapan khari te tamsa angno pohor snamnai te mana khlainai saboni phantong tini pasta soita ba dekhan horongi thangano keni phande tong salonargi manani keni khomota tong pithibi o kurui oro sao angno pohor snamnai te mana khlainai angno bokha srangri jodi kaitor khorosana bokha srangri nai kake bokha buthari mane sabutong oro sao te angno bokha butharo kaitor jodi khorosana bokha buthanai ke jesse pan dunia dari ne bte tong thori mandia te chau angno bokha butharo angno subrayung omor bebak no khlani sen so authority power arumni sengkrak okra ahinu Jisu no poito khlaya amon bang Jisu ahinu saya boni je poito Israel ni bisingo babai kari ni saya ahinu saya ke tolao sing thang nai tam sanai ni kok khanaoi Jisu wana jakha nai bokok khanaoi 8/9 ni kok no khanaoi wana janan kok no bo bhai kanu kam ke saiman kha bo anu kam ke bhai buji kha ningang tini Kristo sing trik ke sing din thango kintu do songkhaya ang akdom mang kasam Kristan songkhaya ning kotodin kaitor bai tor logoi tong ning protidin kaitini kok bai tor logoi tong abose sini khlaijak abose sini maturity aboni bagai poito to nani le songkha boyos baya ning kaitor bai kotodin kiring kha kaitor kok bai ning bisik tor kha lo kha abose dono mature khlainai abose dono tor rinai pholawo tor rinai okra snamnai pholawo aboni bagai sing pholawo okra ongnan khake kaitini kok bai sing trik tor nangnai tai tam salai di okok khana oi Jisu wana jakha rikthanai rokno bo hai hini saka norona ang okok sao Israel longni bisingo phano bo hai poito ganang borok ang nugya kho prabhuni khukti am hai kok wan chogi je buji nema kha poito ganang hini himani bo hai poito ganang bo saiman kha oje rumni sengkrak okra bo bono ka hamke saiman kamke bishas khlayo aun bai bo sauble omahai te kaisa jaga nukasing burimani khoroksana seini asamungni kokno sapro arab saule bo Jisu Kristo koyekta jaga mai nugo amhai poito ganang tei sing tamung nai ang no kok sao borok kobang ma salkabai ni salthangbai ni phaiui kaitoni hawo Abraham Ishak te Jacob bai baksa asugui salayan hni sao aboni mane tam jeos room ni sengkrak okra Israeli jati ni phataro khoroksa onyo jati bo puila bathai asaigra kha mane Jisu phaigra kha bobishot bani khlayo sengsar ha ganangai kaitini kothoma gaham available ongsinai sal kabai ni simi sal thangmani joratui kaitini kothoma gaham pe prosarong sinai phaibai sinai kaitini hawo thanjake asugui sabai sinai Abraham jogjakhu song khlaima hai asugui sama hai kaitini hawo ha banta manani thangai tongosing ning ang tini ringjagi phaimani sal kaman simi sal thangbai joraya diba sokphai khadiba sini parakatlo haphai khadiba bising abono bobishot bani khlayo je pai thangni salo Jisu Kristo bobishot bani khlaiga je ang o sengsaro je kasai thangmani yagulo
kothoma gaham Pentecost ni salni simi bahai sal kabai ni simi sal thangbai jora available ongno ni nani aro wansugi deman Jisu Kristin kothoma ni nara sokpai ni sengmani bojaga saideman ayang Israelo pithibini kasar mazar hawo ni anaro ni akok jodi kubui yang keuro phai sokpai khamo sor sokpai khamo tatal hingkangke bisik lamao kaso jaka bisik kebeng jaka bisik buthar jaka sor sokpai khamo ni nani aro kubui hangkangke yaboni bagui available ongkha singabono man phaikya sukna hani kokno saka tabuk oro saw o hawo tongna hinai rokhe bo hawo sengsar worldly minded sengsani kokno simino wansugo sengsaro simino tongna hini wansugo sengsani phasingono beshi mondiwo sengsani bagino beshi oro simino tongsine hini wansugo tamsa tongna hinai rokhe fatani manak bao khiklai rijagarni saw tongdi kaham kok sengsaron tongdi bekhabera diarono kokta kintu upai tamongnai ro fatarni manakma hawo khiklai rijagarni so borok aro wahulai ma kabano morkeo khiklai rijagarni sawo Kristo akai tuni hani bagai wansuknani nangnai a rumni sengkrak okrabono wansugo bo belai ganang boni power tongo boni authority tongo bo taro khom ke tonginai ani abono sukjakri tongiman khamle কিন্তু বসাও আং সুগিয়া ফা যিশু আং ননো নগো কাসারনে সুগিয়া আং সুমসগনা বসাও তেরনো পরি মাথাগান তামসাজি হাকি যিশু সেংক্রাগ অক্রানো হাইনি সাখা নগো থাংদি নিং পয়তো খ্লাইতুইনো নিনি বাগৈ খ্লাইজাগানো হাকে আ সেংক্রাগ অক্রানি সেলেং আফুরনো হামখা নিস যিশু যেফুর সাকা আফুরনো হামখা নিস হে অবংখা কাইতিনি সামু আবনি বাগৈ কাইতোর যে জাগাও মাইয়া প্রভু যীশু খ্রিস্ট অংখা সিনি পুইলা তে পাইথাকনি আজে খাতুমু ব মাইয়া অমাই সাং মুসাকরি আমবাই ফারি সিং আরুমনি সেংক্রাগ অকরা হাই সিং যিশু পয়তো খাইলায়ানো খাবেরা লায়ানো সেংসানি আ মানি খনিয়া বতো আ সেংসানি মানিयो বতো সাই দংলেনা আ বনি তলানি যে সেংক্রাগ অকরা ন আং যে হে খাইনা মসং খাইমান ববা বসতে কুংসুগি দং মান খামো কিন্তু বিসি কইনেনে বিসিকে খাবেরা জাক সিং অবনুগো আউন বাগৈ sing jisuno ahaino poito khlaika awa hisimia bono ang saimani bujiwi a bisas abo songna nangne ja khana kasimia buji mani bisingti saimanman bisingti karon johon sotorni tino belai ke kahamke sautamsa jisuno sinimani se sinima thangjak mungni sa jisuno saiman mani se sinima thangjak mungni sa aun bagai sadon to kristana oita tongdi haino sing thangka ke thangka phaika mai tangdi kaham Kristianongdi krak Kristianongdi yarung surjak Kristianongdi te Bible yarung surjak Kristianongdi haise sao kebengi manai saisung panrok suri manai jat ongnai haise auni bagai kaise example ri yang mathagano sing jisuni sagriya jonno nogo na Patmos Island no saisung ri phekya theitung hini ya kare phaimani aro se kaitenon suri oi kaitenon loboi phunuk jangmani bijab ri jakhanalai saisung bahai ke man saisung karon yarung surjak ni bagai an bagai yarung surdi khatungi tongnai Jisu aise yarung surjak ke sing borok kabang nai borok kabang ke khabai sina ei borok kuri ke khabai sina abai ong thanai kintu sangsari go ang paisa kuri ke khabai nai sa khami ke khabai nai tamne karon ayang sangsarang yarung surjak ni bagai kintu kaitin ko je yarung surjak le bo saisung pano khom ongi tongnai abose ge je kaitin ko yarung surjak saisung humpano kaitor bono logiru bo saisung tongya abaise asing thun